si. Shingran ga nga yang, mung masha ni gumlu gumla rai ma ai. Tara hkan shatup ai wa chyawm gaw, a nga ai. Ndai Chyum daw gaw kadai hpe tsun ai i? Ga Shagawp laika gaw ndai hpa majaw ndai tsun a ta? Myit yu hpa law law rawng ai. Ga Shagawp laika gaw daw kaji langai hte langai, ndai Myen hku nga sat sat mu na n nga. Kalang lang, kalang ta kanu hpe tsun, kalang kasha hpe, kalang ta. Ga Shagawp laika gaw ndai masha hpe ading tawk tawk rai na i, masha hpe sharin shaga ai, anhte a asak hkrung lam hpe sharin shaga ai. Nang kaga Chyum daw n lu hti timung, anhte a asak hkrung lam hta shana shagu, shani shagu ram, Ga Shagawp laika hte shakawn kungdawn ga hpe anhte hti ga. Ndai gaw anhte hpe manu mana shading sharai ai Chyum daw ni, lang ta, daw kaba langai hti hte dai gaw mahkra lawm ai. Ga shadawn na, ningbaw ninghpa kaw na, anhte kaga ni hti mat wa shaloi gaw, shi na series mu, series hku na i, ga shadawn na, mau mwi hku nga yang mu, ga shadawn na, Abraham hpe shing ai, Abraham kaw na kadai galaw, gara hku, gara hku ngu ai, labau hku na hkai na, anhte chye na, ga shaka ningnan kaw mu, dai hte maren, Yesu shangai wa ai, kasa Pawlu a sasana lam, kasa 12 ni a sasana lam, gara hku re lam, Shingran laika kaw gaw, Yawhan htaw Patmu zinlawng kaw nga nga shaloi e, shingran mu ai, shingran ga rai nga, shingran ga hpe step by step tsun mat wa ai. Ning dai Ga Shagawp kaw gaw dai hku n tsun ai, Shakawn Kungdawn kaw dai hku n tsun ai. Daw kaba langai hti dat ai hte dai kata kaw e, pawt na lam ni hpe sharin ai, pyaw na lam ni hpe gara hku bai di na, kaning rai na, anhte a asak hkrung na ngu hpe kalang ta ta anhte hpe sharin shaga ai. Rai yang, ndai Ga Shagawp laika 29 gaw, shingran ga n nga yang, mung masha ni gumlu gumlang rai ma ai. Tara hkan shatup ai wa gaw, a nga ai. Ndai gaw kadai hpe tsun a ta nga yang, Israela amyu masha ni a asak hkrung lam rai rai na, Karai Kasang hpe malap mali kau mat wa ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang lata la amyu re ngu na shanhte grai kamsham da. Rai timung, makau grup yin na lu sut lu su ai hpara ni law law nga, dai ni hpe yu ai shaloi e, Israela masha ni Karai Kasang hpe n dum shingni malap mat wa ai. Karai Kasang e shung ya ai, shung shangun ai myihtoi ga ni hpe shanhte hpa atang ahpa di ai, ning re ai ni lam law law lai mat wa ai. Ya, ndai hpe, ya ndai ga gaw gara kaw na hta la ta, Ga Shagawp ndai gaw yang, Samuela laika. 1 Samuela laika hpe hti yu shaloi gaw, Israela amyu masha ni a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a myi san ni tsun ai ga hpe n kawm ni, n kam madat mat wa ai. Makau grup yin na myi san ni, i, myi san. Chyum laika gaw myi san nga i, myi san ngu gaw myihtoi. Karai Kasang jai lang ai myihtoi, myi san ni tsun ai ga hpe n kam madat na, myu myu ra nga wa. Re ai shaloi, Karai Kasang mung tsun jin wa shaloi n tsun wa ai, rai timung, Eli, Eli hpe e tsun ai ga, Eli aten e tsun ai ga, Eli na kasha Hupni hte Hpiniha, yan nau a lam anhte yawng chye na re ai. Rai rai na, maru marang rai na nga ai. Kawa gaw Karai Kasang a gaw e, Israela amyu masha ni hkrat sut mat wa na, tinang ra hku na asak hkrung ai, Karai Kasang ra hku asak n hkrung re ai shaloi e, kawa myihtoi Eli gaw, myi san wa gaw, galoi mung Karai Kasang kaw hpyi nem ya ya re ai. Rai nga. Rai tim, shi mu dingla mat wa ai, myi n mu mat wa ai, na n na mat wa, myi n mu mat wa re ai, ten, Karai Kasang shi kaw ga n lu shaga mat wa ai. Shaga na nga timung, na n na wa, myi n mu wa jang gaw, bungli n lu galaw wa ai. Ya shingran ga n nga mat wa ai. Mung masha ni hpe tsun shadum nna, Karai mungga hku na lam woi na n nga mat wa ai, n na mat wa ai shaloi, mung masha ni gumlu gumlang rai mat wa ai. Gumlu gumlang ngu gaw, tinang mara hku na asak hkrung ai, mungga hku na asak n hkrung mat wa ai, Israela masha ni ning rai na byin mat wa ai. Dai shaloi e, ndai ga shagawp sara wa gaw, ndai Israela mung masha ni dai ten na lam hpe tsun da. Hpa majaw da, Samuela langai Samuela ga daw ba 3 kaw hti mat wa, daw ba 2 kaw na hti mat wa ai shaloi, Eli a kasha Hupni yan Hpiniha yan nau, gade ram re ta ngu yang, Karai Kasang hpe hkungga nawng na matu galaw da, lusha shadu da pyi, Karai Kasang hpe n nawng shi yang, ndai ju masum kap ai sumhkrum hte machyoi anyaw la na sha ai. Shi na ndai galaw ai bungli ni gaw, Karai Kasang kaw n nawng shi re majaw gaw, n mai sha ai. Wora yan nau gaw, tsa mai mai na matu shan lawan sa la wa mu, lawan sa hpyi la wa mu. N mai ai, ya hkungga n nawng ngu shi ai. Ya nan sha ra nga, lawan sa la wa ni, wora ni n sa la. Hkungga n nawng shi nga, Karai Kasang kaw kyu hpyi a bai lam n nga shi. Rai tim, kadai n sa la, shan nau hkre hkre sa ai. Di kaba kaw na sumhkrum hte prup prup ajaw la na la wa ai, kam ai hku sha ai. Dai sha n-ga, nawku Htingnu kata kaw magam bungli galaw ai num ni hpe, maru marang rai na ndai ni hpe, shan nau hkawng, awu asin rai galaw, lam amyu myu kaw na byin ai. Karai Kasang kawa hpe woi wan ai rai timung, kawa na n na ma wa, shawng kasha ni mu, kawa na arawng pa wa majaw mu, Karai Kasang ra hku na n galaw mat wa, hpung nga mat wa shaloi e, Samuela kaw Karai Kasang du ai. Samuela, Samuela, masum lang shaga i, Eli kaw shang wa na wa shaga, rai timung, nang hpe ngai n shaga ai, naw wa yu nga su. Masum lang ngut ai hpang she Eli gaw chye ai, nang ndai Samuela hpe Karai Kasang ga shaga hkyen sai. Dai majaw, naw wa yu nga u. Ndai lang nang hpe shaga jang, Madu e, ngai ndai kaw rai nga nngai, tsun ri, hpa baw ra ta? Ngai madat nga ai. Dai shaloi, Karai Kasang gaw Samuela hpe tsun ai. Amyu sha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta, maru marang rai na asak hkrung nga ma ai. Dai majaw gaw, ndai ni hpe ngai jeyang na, dai majaw gaw, ndai lam hte seng ai, gara hku byin na, lani jan hta, ndai Eli a kasha yan ma si na, madu jan mung si na, kawa ma si na lam, ndai mungdan maru marang byin na lam hpe, myihtoi, ndai Samuela ma hpe Karai Kasang tsun ai. Hpang shawa yu mu dai hte, myihtoi Eli san sai. Mana nang hpe Karai Kasang kaning nga ga shaga ta? Ngai hpe yawng tsun dan rit, ip da lam tsek kawk hkum nga, n nga hkra tsun dan, ip da lam nga jang, ndai mara nang kaw du na, dam jaw mahkra tsun mu. Samuela gaw yu, wora, Eli yan shan wa ni maru marang rai na si na lam hte seng na Karai Kasang tsun ai wa hpe, shi hpe tsun dan na n gwi ai. Rai timung, Eli mung, Karai, nang tsun na mahkra asan sha tsun u, tsun ai shaloi, rai sai, dai gaw, Karai Kasang galaw ai, Karai Kasang gaw dang di ai Karai Kasang re, majaw gaw hkra hku chye di na, dai hku rai wa na nga, kaja nan, Hpilisti ni hte gasat ai, gasat ai shaloi, sum ai. Manu mana masha mun hku si mat ai. Hkrawng wa ai. Hpang e bai gasat ai. Rai ndai lang gaw, gara hku gasat na, ndai ga shaka sumpu hpai ra ai, ga shaka sumpu hpai nna, Hpilisti ni hpe gasat na, rai dang nan dang na, dai shaloi gaw, ga shaka sumpu du hkra hpai sa na, sa gasat ai. Rai tim hpang shaloi, n dang ai, ga shaka sumpu du hkra Hpilisti masha ni e la kau ai. Rai nna, shan nau lahkawng mung dai kaw si mat ai. Dai kaw na gat langai mi, gat mat wa ai. 3 ya sat sa mare, i shanhte na mare de gat wa ai. Ya, gara hku byin taw nga, mare masha ni marawn taw nga ai, myihtoi Eli na sai. Ya, shi na ma gat wa, ga ya na gara hku byin a ta? E, na kasha yan lahkawng yan mung kalang ta si mat sai. Daw, hpyen majan kaw si mat sai. Dai sha anhte na ga shaka sumpu du hkra masha, Hpilisti masha ni gaw lawm mat sai, ngu shaloi, Eli gaw grai hpum ai, i, grai hpum ai, grai kaba re ai majaw gaw, shi dung nga kaw na nga mat wa na, dai gaw galaw si mat ai. Dai hte maren kasha madu jan ni mung, ma hkum, ma kan hte kyit kyit re dai gaw, na hte shangai machyi nna, dai gaw si galang mat wa ai. Mungdan maru marang byin mat wa ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hku asak n hkrung ai shaloi gaw, mungdan masha ni, dinghku masha ni, mare buga masha ni, maru marang rai na, masha ta lu mat wa ai. Ndai lam gaw, ndai lam hpe ga shagawp sara wa gaw, shingran ga ngu gaw, Karai Kasang mungga, dai ni na dai nga jang gaw, anhte a mungga shingran ga gaw ndai Chyum laika rai nga ai. Ndai Chyum laika hku na anhte asak n hkrung ai rai yang, anhte a asak hkrung lam gaw gumlu gumlau rai wa ai. Tinang myit shadang na asak hkrung wa chye ai. Mungga hku asak n hkrung jang, kalang lang mungga hku asak hkrung nga yang, anhte gaw shai wa chye ai. Dai majaw, gumlu gumlau n rai na matu anhte gaw, atsawm sha na, shingran ga, dai ni na anhte mungga hku na asak hkrung ra ai. Tara hkan shatup ai wa gaw a nga ai, a nga ai ngu ai ngu gaw, anhte Jinghpaw ga kaw na gaw a nga ai ngu ai ga si gaw, manu mana hkrit dik htum ai, kaba dik ai i, ga si re. Rai, manu dan dik ai i, a nga ai ngu sai kaw na gaw, hpring tsup sai ga re, shadawn shadang i, anhte shinggyim masha shadawn shadang gaw, hpring tsup hkra anhte rawng ai ni re. Dai majaw gaw, shingran ga hku na anhte gaw asak hkrung ra ai. Yaw, langai, shinggyim masha gaw shingran ga hku na anhte gaw asak hkrung ra ai. Nambat langai, shingran hku na anhte asak hkrung ra ai. Dai ni anhte a makam masham, anhte a magam bungli, anhte galaw nga ai, anhte myit nga ai bungli hta nang shingran n nga yang, nang bang kaw ga du na lam ma n nga ai. Shingran nga na nang bang kaw ga du ai. Majoi nang gaw hkrup mara i, myi di shim na, she u ya de, shau kau mai kwa nga na du wa gaw kadai ma n nga i. Yawng gaw shingran hte du wa ni rai na re. Masha gaw shingran hku na asak hkrung ra ai. Dai gaw shinggyim masha asak hkrung lam hta ma, anhte gaw shingran hku asak hkrung ra re majaw gaw, dai shingran kata gaw anhte gaw pandung tawn da ra ai. Nang shingran kata gaw nang pandung tawn da ra ai. Ngai shingran kata gaw nang pandung tawn yang n mai ai. Ndai pandung Hpilipi laika gaw, Hpilipi laika daw ba 3 kaji 13 kaw na 14, daw kaba 4 kaji 13. Ndai lam ni hpe hti, dai Hpilipi laika gaw hti shaloi, kasa Pawlu a asak hkrung hkawm sa lam hpe tsun da. Shingran gaw pandung nga ai, ka pandung du hkra shakut shaja ra ai, tinang a asak hkrung lam hpe. Kasa Pawlu shi a asak hkrung lam gaw pandung, Karai Kasang a mungga pandung ndai gaw, shi na, shi shingran da pandung, shingran kata gaw pandung ngu na shi asak hkrung mat wa ai, i dai Chyum daw ni hpe ngai kaga n hti sai. Nambat masum hta, pandung shadaw mu hta, anhte gaw mungga nga na. Nang pandung tawn da, anhte bang kaw ga du, nang shingran hte du na sai. Anhte nang du na, nang pandung lama n tawn da yang, nang gaw hpa hkai hpe ga u di di yai yai na re. Nang pandung n tawn da yang, nang lu ai jan gumhpraw mung, ndai kaw lu na, ndai kaw ma na, ndai kaw jai na, ma ma sai. Nang pandung n tawn jang gaw. Rai timung, ngai ndai kaw du ai, ngai gumhpraw sa tam ai gaw, hpa baw majaw ngai sa tam ai. Ndai kaw ngai sa du ai, mung, hpaji sa sharin ai gaw, ngai hpa baw majaw sa sharin ai, pandung. Anhte pandung tawn da ra, pandung hte anhte asak hkrung ai. Na a mungga hpe hpaw hpyan dan yang, nhtoi htoi wa na myit n su ai ni hpe kunghpan wa shangun nga ai. Mungga hku na asak hkrung jang gaw, mahkra kaw lawt wa ai. Mungga hku n rai yang gaw, n lawt ai. Mungga hku rai yang gaw, myit n su ai ni kunghpan wa ai. Myit n su ni kunghpan wa ai. Mungga hku rai yang shi, anhte na pandung shadaw gaw, anhte gaw mungga hku sa ra ai ndai. Shakawn Kungdawn sara wa tsun dai. Anhte a pandung gaw mungga, mungga ngu hpa baw ta, Yawhan laika daw ba 1, kaji 1 gaw hti yu hpa baw. Shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga nan Karai Kasang hte rau rai nga rai nna, dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi kaw na byin wa ai hkrai re, shi n lawm ai byin wa langai ma n nga ai, mahkra gaw mungga, dai mungga gaw shawng ningpawt kaw na nga nga chyu she, Karai Kasang hte rau rai nga ai. Na mungga ngu dai ta? Yesu Hkristu rai nga ai. Yesu Hkristu mungga. Anhte na pandung gaw, anhte a mungga gaw Yesu Hkristu sha re. Yesu Hkristu hpe nang gaw ngai galoi mung tsun ai, mi tsun ai, tsun ai. Anhte gaw nta hku na tsun ai, nhtang hku tsun ai, dingding tsun ai ngu hpa. Karai Kasang gaw Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu gaw Chyoi Pra Wenyi re. Yesu Hkristu gaw mungga re, Yesu Hkristu gaw nhtoi re, Yesu Hkristu gaw ntsin re, anhte a matu lam re, ndai lam hpe. Chyum mungga gaw ndai Yesu lam hpe i, lam amyu myu hku na ndai htawng madun dan ai. Yang anhte na pandung, nawku sa, laban shani re gaw hka, nawku sa ngu na anhte, nang nawku sa ai, lani mi sa ai, nawku sa ai, pandung anhte nga na, mungga hku na anhte a asak hkrung ra ai. Manang mi sa ai ngu hta na, kaja na, kalang lang gaw, n kam dik ai mung sa ten mung nga na re i, manang wa saw jaw hkan nang ai ten mung nga na re. Kalang lang gaw, grai kam na sa nang du jang e, bai yup nga kau. Kalang lang gaw, grai rai na myit n lawm ai sa wa rai tim, ndai gaw du jang wa, kaja wa nan myit n gun lu ten mung nga ai. Dai majaw, gara hku mi rai rai, nawku jawng gaw sa yup nga la gaw kaja dik ai, nta gaw yup nga hta gaw le i, nta sa yup nga la gaw kaja dik htum re, ngu le i. Dai majaw, anhte gaw pandung gaw mungga nga ra ngu, anhte mungga hku anhte sa ra ai. Anhte mungga hku asak n hkrung jang gaw, anhte a asak hkrung lam gaw kaman sha re. Ndai mungga hta, mali hku na anhte ndai mungga hku na anhte hpa sa ra. Mungga hta anhte gaw galai shai ra ai. Mungga gaw shani shana na ai, Chyum laika anhte galoi mung hti nga. Rai timung, dai mungga hte rau rai nga ai. Yesu hte anhte galoi mung rau re ai, kyu galoi mung hpyi ai, Chyum laika galoi ma hti ai. Galoi mung anhte mungga hte rau re ai rai timung, nang n galai shai yang, hpa lachyum n lu ai. Dai majaw mungga hta anhte gaw galai shai ra. Yawhan laika, daw ba 4. Ndai gaw hti yu shi, hpa lam lawm a ta? Samari a lam lawm ai. Samari ndai shawa nu a lam lawm ai. Mungga hta galai shai ai. Mi gaw shi n galai shai ai, mungga hku gaw shanhte moi kaw na asak hkrung ai. Yesu Hkristu gaw htawng Galile mung de mungga tsun hkawm na, shi na buga gaw myihtoi htoi yang gaw, myihtoi n kang ai majaw, shi gaw htawng Galile mung de myihtoi sa htoi na, mungga htoi na matu. Rai timung, dai de sa nang du, nang n gyi ma ni nga mare lai di ra na, Samari ni. Samari ni gaw kaga amyu ni hte Yuda ni pawng na lu wa hpe gaw Samari, Wunpawng ga ni gaw n gyi ma. N gyi ma ni, n gyi ma ga bya le ni, ga bya ni. Jinghpaw hte Myen pawng jang ga bya rai sai. Jinghpaw Kayin pawng jang dai ga bya rai sai. Ndai Samari ngu ni gaw ga bya ni re, n gyi ma ni. Dai majaw Yuda amyu ni gaw n gyi ma ngu ni hte rau nga yang gaw, n chyoi pra ai, n san seng ai. Dai majaw gaw, Yuda ni gaw Galile mare de sa ra. Rai yang, ndai Samari n gyi ma mare lai ra na gaw, Dai majaw gaw, n gyi ma n kam lai jang, taw, dai sama mari mare hpe koi na sa. Dai hku nau n kam koi jang gaw, Samari mare hku gaw sa, rai tim, dai Samari hpe n mai yu ai, Yuda ni, yu mung, ga n mai shaga. Dai ram, shaga na hkam ma nna, la shada ma nna, Samari ni hpe dai ram shadit da. N gyi ma ni hpe shadit da. Yesu Hkristu gaw dai hte sa wa na re. Hkrun lam sa ai, Samari mare du ai, Yaku a hka htung kaw du ai. Ndai hka htung, Yaku na prat htu da ai. Israel mungdan gaw hka htung langai lu na matu grai yak ai. Shining 20, 30 ning htu ra hka htung langai lu na. Anhte kaw gaw, ya ngai nga lamyang mare kaw gaw, dai hpawt kaw na htu yang, dai na de ngai hka lu lu sai. Hka, lani mi htu jang lu lu ai. Rai timung, Israel mungdan gaw hka htung langai lu na, shining 20 ning rap htu ra. Lahkawng masum ning hte gara hku ma hka htung mai htu ai, Israel mungdan. Samari mare na ndai Yaku na hka htung, Yaku na ten, Yaku htu ai, ndai hka htung htu let majan mu gasat ra ai, lu htu la yang ndai hka htung hpe majan ni, ndai shanhte na hkyen ni sa kashun mat wa ra na ma tsam ra ai, dai majaw ndai hka htung gaw shanhte asak re ai. Anhte lani mi hka n lu si wa, dai majaw gaw hka htung gaw grai, Yaku htu da, Yaku amyu ni htu da, ndai hka htung. Dai majaw ndai gaw, Samari mung, Israel mung kaw rai nga ai. Re majaw gaw, ndai gaw Yaku jaw da amwi ni. Re, ndai hka htung hpe Samari ni ja lu ai. Yesu dai Samari num, dai hka htung makau kaw wa dung taw nga ai. Samari jan, Samari ngai ni hka ja sa wa ai. Wora Yuda la wa hka htung makau kaw dung nga ai. Aw, n gyi ma sa wa ai. Ga n mai shaga ai, shaga na hkam ma n nga ai, la shada n mai shaga ai, num shada, num ni hpe hkum sa tsun. Yu pyi n mai yu ai, Samari num ni hpe Yuda ni. Ndai hku, ndai Samari mare yang, Samari mare kaw na lai na rai yang, Yuda la mi, Yuda num ni mahkra ndai hku magap kau ra. Myi sha, di sha, ndai hku, yi sha, hte na mahkra magap kau na, gara kaw ma n mai yu ai. Dai myi yu na htaw nang lam hkawm na pe manga, pe manga kaw, pe manga hte pe hku, dai hte sha mai yu ai. Yuda ni na htung tara gaw. Laban shani rai yang, pe masum tsa hta lai na, mai, lam mai hkawm, Yuda ni na tara gaw. Dai ram ja ga. Dai gaw Yesu lai wa ai. Ning ngu hkawm na hta gaw, i mahkra hkaw da. Ngai hpe hka jaw lu rit, nga hpyi ai. Samari num gaw ga mi mai shaga jan hpe hka jaw hpyi ai. Hpyi hte maren, hka jaw lu rit, Samari num hpa baw tsun ai. Nang sumri mung n lawm ai, hka ja hpan ma n lawm ai, nang gara hku hka jaw lu na? Nang gaw Yuda la hte rai mi, kaning rai na, Yuda, ngai gaw Samari, hpa majaw nang ngai hpe ga sa shaga ta? N mai shaga hkat ai ni? Hka jaw lu rit, hpyi ai. Hpang e, hka jaw na, shi mahtang hpyi ai, Yesu hpyi ai, hpang sum e gaw, hpyi kaw na, ngai mahtang bai jaw na, nang hpe ngai hka jaw na. Samari num hpa baw tsun ai, aga, she lawan jaw yu rit, ngai ndai hpang na galoi mung n gara ai, galoi mung ndai hka htung kaw hka n sa ja ra sa lu ga, galoi mung hpang n gara ai hka, ngai hpe she lawan jaw yu rit. Hpa majaw ndai hka htung gaw grai sum ai gaw, shining 20 ning 30 ning htu ai hka htung, nlung kata kaw htu da. Hka bung ai mi lu ja la na matu gaw grai yak ai, ndai hka htung. Dai majaw ndai hka htung kaw hka ja sa na gaw, jahpawt kaw na tan si ra ai, shawa num ni masha ni hka ja de n mai sa ai. Dai majaw gaw, ndai shawa num gaw masha ni yawng hka ja ngut ai hpang, kadai n nga sai i nga jang, shi hpe gaw yawng yu kaji da masha ni. Dai majaw, kadai n nga ten, shi hka sa ja ai. Jahpawt gaw kaga ni tan si ra, marai ngai lu ja la, tsam marit, yawng tan si. Bangkok ga na gaw i ra gaw dan si ra, dai mung, Yuda ni mung, hka ja yawng sa dan si ra, ngai shawng ja na n mai, gade ya. Dai gaw Samari gaw, yawng ja ngu ai hpang hka hkanu mat sai hpang hte sa ja ai. Hka mung kaja taw nga gaw, ba gaw ba hte jan gaw ja gaw sa ja ra nngai. Ya gaw, ning re gaw ngai n ja ra, nang hpe ngai hpang n gara ai ntsin jaw na, Yesu shi kawan jaw yu rit. Rai tim, na madu wa naw wa shaga u, na madu wa lu gaw, re, nang madu wa n lu nga sa ai, rai tim, nang la manga lu yu nit dai. La manga lu yu sai, n lu gaw nga manga bai lu yu nga jang gaw, n loi sai i? Tsun yu wa gaw ta? Dai ni a makam mung Karai Kasang hpe n kam ma sai. Shi chye dai gaw kam taw ma sai. Anhte gaw Yaku amyu re ngu ai hta gaw myit taw nga, amyu sha re Karai Kasang amyu re ngu gaw tsun timung, mungga hku gaw nga gaw nga taw sai rai timung, galai shai lam nga na dai hkum nga, Yesu Hkristu tsun ai ga si gaw, yawng tsun dan ai shaloi, ndai wa gaw myihtoi rai sai, ndai wa gaw mungga rai sai, ndai wa gaw Karai Kasang rai nga, gat mat wa ai, mare gaw wa tsun ai. Wa tsun nna, n gat wa shi yang naw dung taw nga yang, shi na sape ni, Yesu hpang hkan ai sape ni, dai Yesu hka htung makau gaw naw wa dung nga yang, shanhte gaw lusha htaw, mare gaw lusha naw sa tam ai, bai wa. Wa yang, shawa num hte Yesu Hkristu ga shaga taw nga, Chyum laika gaw hti yu ga, dai shi na sape ni gara hku shadu ai. Ndai, shanhte kaw na grai ung ang taw nga, ndai Chyum laika kaw taw nga. Shanhte kaw na hpa n shaga, hpa majaw, Yesu Hkristu, anhte na Madu ndai gaw num ndai hte shaga gaw, hpa majaw i, shi gara hku hkam sha taw i, ndai shi, shawa num hte du hkra rau shaga taw ngu gaw, shi hta, shi mung shabrang rai nga gaw, lama mi gaw ra na sai, rai tim anhte hpa n gwi tsun ga ai, ngai ma kadai n tsun, Chyum laika gaw rawng ai. Kadai hpa n tsun ai. Rai tim ndai wa hta, lama mi gaw hkam sha na re. Shinggyim wora yaw shinggyim myit hku myit ai. Shabrang ai mi, mahkawn ai mi, pyi mai shaga hpe sa shaga, dai hpe sa shaga wa gaw shawa num bai rai. Ning re hpe sa shaga jang gaw, Yesu Hkristu ndai gaw dai mi na bu maga mai byin ai. Dai shi taw gaw hti ma wa, ndai ni na, kasa ni na myit masa gaw, dai lam du hkra myit mat wa ai. Rai timung, ndai Samari jan gat mat wa ai, wa shaga la ai mare masha ni hpe wa tsun dan ai, htawra ni hpe wa tsun dan ai, mau ai, mare masha ni mau ai, bai sa wa ai, sa wa shaloi, Yesu hpe mu ai, re ai majaw dai kaw Yesu ga shaga ai, yawng myit malai lu ai, myit malai lu majaw Yesu Hkristu gaw dai shani jang nan lai na nga ai, rai timung n lai ai, dai kaw shi lahkawng ya tup Samari mare gaw mungga hpaw tsun dan ai. Re shaloi e, yawng mare masha ni galai shai mat wa ai, galai shai mat wa ai. Rai rai na i, mungga hkam la lu, mungga gaw galai shai mat wa gaw, Samari jan galai shai hta mare masha ni, Samari mare masha ni galai shai mat wa ai. Dai majaw, dai ni na anhte a asak hkrung lam hta rai timung, anhte shani shana nawku jawng sa Chyum laika di ai, na a asak hkrung lam grai ngu na kamsham rai timung, na a asak hkrung lam galai shai lam nga yang gaw, nang gaw mungga kaw sha gaw nga na, Yesu hte rau nga le, Yesu hpe n mu ai, mu nga ning dai n mu ai, ya nkau mi ngai hpe yu taw nga, n mu gaw, ngai gaw, re n re nkau mi, ngai hpe mu myit gaw htawng rau du taw byin n. Yesu Hkristu hte rau gaw rai tim, Yesu Hkristu rau n re zawn hkam sha, rau yup taw tim pyi, gara kaw re pyi n mu kau dat re. N galai shai ai asak hkrung lam gaw, rau nga ai shaloi gaw grai tsan tim rai ni ai. Dai majaw shinggyim masha gaw mungga hta galai shai ra ai. Mungga hku na anhte n galai shai ai gaw, anhte asak hkrung lam gaw kaman sha re. Dai majaw Hkristan ni gaw galai shai ra ai. Galai shai mu gaw, makau grup yin hta, Hkristan ndai ni hta anhte gaw galai shai ra ai. Nga ni anhte kau sha e, nsang lu lu au nang gaw, hkum se gaw, sakse hkam ai. Shi jawn sa wa, taxi la wa, i, maigan ni re, hka jaw poi de, i, nang shi sakse hkam ai gaw, ngai grai n-gun lu ai. Taxi la wa gaw, kaga amyu re, i, nanhte Hkristan ni a arawn alai gaw grai kaja, taxi ning ni grai hkrak ai, nanhte a makam hpe, nanhte a arawn alai hpe yu yang, grai yu gun lu ai, myit pyaw ai, myit ngwi myit pyaw ai, grai kaja ai, ngu na, shi sha nsak lu lu ai hpe taxi la wa i, shi sak, nsak lu lu ai taxi la wa hpe sakse n hkam shi yang gaw, mu mada la ai kaga maigan ni sakse hkam wa sai. Dai gaw, nsak lu lu awng a asak hkrung hkawm sa lam a, Hkristan hta asak hkrung hkawm sa lam a, gaw shi hpe mu majaw, anhte Hkristan ni a arawn alai hpe makau grup yin ni mu ai majaw re. Dai majaw, dai ni anhte ndai gaw, nang Hkristan la langai mi, Hkristan num langai mi, anhte hte rau kanawn ai n kam n sham ai ni makau gaw, na asak hkrung lam, na arawn alai gaw, gara hku rai nga ta? Nang sak hkrung nga ai arawn alai gaw, Hkristan hku rai nga kun? Galai shai hku asak hkrung nga kun? Ndai a hta rai. Rai yang she, makau grup yin gaw anhte nhtoi jahtoi lu na re. Rai yang she, anhte Karai Kasang a sasana magam bungli hta grau na, awng dang wa na re. Masha hpe daw jau lu ni anhte tai na re. Nhtoi jahtoi lu ni rai na re. Dai majaw, anhte gaw mungga hta galai shai let asak hkrung hkawm sa ga, ngu na, hkrum ai mungga hte ndai hte ni, hku na tsan jaw rai sai, yawng hta rai sai, nang ga.